สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์ครับคืนนี้ผมโทรทางตรงสายตรงไปที่นิวยอร์กพูดกับแอนดรูว์ยังครับแอนดรูว์ยังนี่เป็นคนอเมริกันเชื้อสายไต้หวันคุณพ่อคุณแม่เป็นไต้หวันอายุ43เป็นผู้ประกอบการสตาร์ทอัพแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการช่วยสังคมอยู่ดีๆประกาศว่าจะสมัครเป็นประธานาธิบดีในปี2020จากนี้ไปอีก2 ปีครับบอกว่าถ้าได้เป็นจะเป็นชาวเอเชียเชื้อสายเอเชียคนแรกที่จะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐก็น่าตื่นเต้นดีครับ Good morning Andrew Good morning. It's great to be here. Congratulations on the incredible work you do. Thank you for joining me for this Facebook chat so that as an Asian I could ask you questions about your ambition to become perhaps the first Asian American to become president in 2020. Yes, that is the goal. What was the main reason behind your decision? Well, the American economy is changing for good because of advanced technology that has already eliminated 4 million manufacturing jobs, leading to Donald Trump's election. And now technology is going to do the same thing to jobs in retail, call centers, truck driving, and taxi driving, fast food, and on through the economy. And American politicians aren't able to meaningfully respond to this challenge, and that's why I'm running for president. You propose a very interesting policy that you would provide what you call the universal basic income, $1,000 for everyone from the age of 16 to 64. Is that right? 18 to 64, but yes, that's 18, right. We call it the freedom dividend. Freedom. The freedom dividend. And at this point, the American economy is so large and so advanced that we can easily afford a dividend of $1,000 per American adult per month. Everybody will get it free, will get the money without having to do anything, right? Yes, that's right. How would you do it? And where would you get the money from? And how would that create jobs? Well, right now, over half of Americans can't afford an unexpected $500 bill. And so the middle class economy is emptying out. And by putting $1,000 into their hands, we would strengthen the Main Street economy. We would make it so that businesses around the country have more customers and need to hire more. So the Roosevelt Institute projected that this plan would create over 4 million jobs in the United States because we would be increasing the consumer economy by approximately 12%. In terms of getting the money, the American economy is up to $19 trillion, up $4 trillion in the last 10 years. Yes. The big change that America needs to make is it needs to be in position to harvest the gains from new technologies for its public benefit. And the way to do that is through a value-added tax, which would get the gains from Amazon and Google and these other companies and distribute it to the American people. So that's what America should do and will do when I'm president. So you want to tax the rich to help the poor? Well, right now, the economic gains in America are being concentrated in the hands of a relatively small number of both individuals and corporations. Right. And income inequality is at higher levels than it's ever been in our nation's history. And so we need to make changes in order to maintain like a robust society. Yes. And really what I tell my CEO friends, and they agree, is that no one's business does well when people don't have money to spend and don't have jobs to go to. Yeah, sure. Yeah. How would your policy be different from Bernie Sanders? Well, Bernie Sanders has some of the same goals that I do, except he thinks the economy still functions the way it did in the 60s and 70s, where you can push companies to treat employees better, and then that will do the trick.
Yeah. What he doesn't realize is that at this point, companies can become very, very successful without many employees, right, or without many full-time employees that get healthcare benefits. Right. And trying to push them to do that will not work. So we need to start transitioning to a different type of economy because the full-time job of the 60s is not coming back. นโยบายของแอนดรูว์ยังคือแจกเงินเลยครับ 1,000 เหรียญให้กับทุกคนตั้งแต่อายุ18ถึง64เพื่อจะได้สร้างให้เกิดอำนาจซื้อแล้วก็จะไปขึ้นภาษีกับบริษัทยักษ์อย่าง Amazon Apple ทั้งหลายแหละพูดง่ายๆคือเก็บภาษีคนรวยเนี่ยเพื่อจะให้ชนชั้นกลางมีสตางค์ก็จะจ่ายเงินนี่ก็เป็นนโยบายแจกเงินในรูปแบบที่น่าสนใจมากนะครับ You have no experience in politics before. How can you suddenly jump into the White House? Well, I was a presidential ambassador of global entrepreneurship under President Obama, and also received another White House award. But the truth is that the American government is not doing well right now, and Americans have been looking for some way to change it for really over a decade. Where if you look at Donald Trump, unfortunately, Bernie Sanders to a large extent, and even Barack Obama, the American people sense that the government is not doing well and it's failing us. And so the fact that I'm an outsider is actually probably a net positive for most Americans at this point. So you're running as a Democrat? Yes, that's right. I just heard yesterday that Elizabeth Warren says she would think about that too. Think about running for the White House. I expect Elizabeth Warren to run. I expect many Democratic legislators to run. Because it's going to be a wide open field. It's not like last time where Hillary Clinton was the favorite. So I'd frankly be surprised if Elizabeth Warren didn't run. How do you go about campaigning to get enough votes? What would be, apart from your universal basic income policy, what else would you be saying to the voters to attract the votes? Well, what I would say is that our economy is not designed right now to serve human beings. It's not designed to serve us. It's designed to serve capital efficiency. Yes. And very, very large corporations. And that we need to evolve and advance our economy to this next stage of development. Yes. And so some people have compared me to Bernie Sanders, but a more futuristic, tech-oriented, forward-looking, younger version, because I am significantly younger than he is. Obviously, yes. So you're the young Bernie Sanders, right? I have been called that, yes. So if you look at the votes, Bernie Sanders won New Hampshire and finished tied for first in Iowa. Yes. And many of those voters are looking for a newer, frankly younger version at this point. How would you describe Donald Trump's policy now? Because he claims that he has been very successful, that the economy has picked up like never before. Well, what he's done is really kick the can down the road again, where that massive tax cut, that $1.5 trillion tax cut over a number of years, 57% of that went to shareholders and only 6% went to workers. So it's pretty easy to artificially stimulate growth by a short-term tax break, but the obligations of the U.S. government are just growing and growing down the road. Social Security is supposed to go bankrupt in the next 20 years. So it's not hard to artificially stimulate growth if you're willing to sacrifice the future. And unfortunately, that's what many of his policies are doing. You mentioned in one of your statements that the GDP should not be the only measurement of the country's success. You're going to add the human face or human element to it. What exactly would you do to add the human value to GDP? Well, we have to look at it historically, where GDP didn't even exist until the Great Depression. Yes. And then Simon Kuznets invented it so that the American government could see how badly things were going. Right. But now GDP is going to continue to rise with artificial intelligence and software and robotics, even as more and more Americans
get left behind. Right. Even now, the labor force participation rate in the U.S. is down to multi-decade lows, 62.9%, Yes. and that doesn't show up in the headline numbers. And so we need to develop a better sense of measurement as to how our economy is progressing, and the way to do that is to have a range of scorecards that involve health, childhood success rates, Right. how much people enjoy their work, Right. Environmental sustainability, Right. and other things to build a composite scorecard, and then that would enable both companies and individuals to have incentives to push society forward. Because GDP, if you think about it, it's sort of like a 1 or 2 dimensional economy. Yes. And now in 2018 and 2020, we need to advance to a 3-dimensional economy that involves how people are doing. Because unfortunately, GDP and capital efficiency are going to end up displacing more and more people. As an Asian American, is that a plus or is that a minus for you? Well, of course, I think it's a plus. I will say I believe that I see some of these issues around technology and the economy much more clearly than other political figures, and that's in part because of my identity and the work that I've done. I will also suggest that Asian Americans are about 5.8% of the U.S. population, and in a very crowded field of, let's call it 20 to 25 Democratic candidates, if I have a base of 5% growing from there, and the majority of my supporters to date are not Asian American, then I can compete very ably. So I think being Asian American is a huge plus. And I do think that people around the world, like some of the people in your audience, will also be excited about my candidacy. Yes, yes. But looking from Southeast Asia, the American political situation is quite depressing. We see that President Trump is getting more and more isolated from Asia. He's not very interested in the normal kind of diplomacy. He is talking about America first. That makes Asia quite nervous. What is your position on America's foreign policy? Well, first, I would say it's even more depressing if you're in America. I mean, you think it's depressing from Asia. It's much more depressing from here. And I am, in many ways, the polar opposite of Donald Trump, where I believe that certainly America's relationship with Asia is paramount. Yes. And that we need to be able to collaborate on some of the biggest issues facing us today, including climate change and the development of artificial intelligence and cybersecurity. So I would very much engage. I think America trying to isolate itself is sort of ridiculous at this stage. Yes. And that if anything, America should be trying to do its best to, frankly, draw in talented people from Thailand and the rest of Asia who make the same decision that my parents made in the 60s, where they thought that America was the best place to go to build a life and career and community. And that's what they did. They moved. They, had my brother and me, and I now have 2 children who are going to grow up American. Yes. And so we need to become a beacon for people around the world who want to have not just access to economic opportunity, but also feel like they belong as equals in a society. So your immigration policy would be totally different from Donald Trump's. Yes, it really would be. I believe that we should be stapling a green card to the diploma of any international student who comes and studies at an American university, because it makes no sense to have someone come and study in America and then leave to benefit their, another society. I mean, we'd rather they stay. I do not think immigrants are the cause of America's problems at all economically. If you look at the job numbers, the reason why we lost so many manufacturing jobs is because of robots and automation. Yes. 80% of jobs have been lost due to that. It's not immigrants coming in and taking those jobs. Right. So my policy would be very different because my vision of how to improve the American society is very, very different. Donald Trump just said in his
UN speech the other day that he's rejecting what he called the ideology of globalism. He will replace that with what he called the doctrine of patriotism. What do you make of that? I mean, it's I'm laughing because it's sort of funny, but well, again, we live in a very, very interconnected and global economy, yes, to be sure. Yes. And that includes people and ideas. Mm-hmm. And time only moves in one direction. Yeah. You can't freeze time. You can't turn it backwards. Mm-hmm. and so my goal is to try and accelerate both American society and government into the 21st century. Yes. Again, I think I'm the polar opposite of Donald Trump in that way. Mm-hmm. No, but if that is the real policy, it means that this will be the first time since World War II that the United States has reversed its foreign policy. The United States was the one who tried to introduce democracy, human rights, good governance, free trade area to the world. And then Donald Trump is now saying that, no, we are going to turn back on those things and we are going to make everything America first. Would you turn that around if you were to become president? If I were to become president, I would reverse many of Donald Trump's approaches and rhetoric and policies towards the international community. Yes. Mm-hmm. Again, I mean, one reason I'm running for president is that I think this society needs a different form of leadership, and that Donald Trump is a manifestation of the fact that that Americans are not doing well, and that our society is not doing well, our government's not doing well. I mean, that's why I'm driven to run. Yeah. So I would certainly not be running to perpetuate Trump's policies. I would be running to reverse them both ideologically and in practice. Right. But how would you convince those people who voted for Trump to vote for you? Because they belong to a totally different group of citizens who believe in what Trump is doing. And obviously, they oppose what you are talking about. Well, what's happened in American society is that there's been this massive division. Yeah. And it's looking, it's like one of the political parties. Millions of Americans voted for Donald Trump for a whole range of reasons. Yes. And some of them probably will not vote for me, but some of them 100% will. I get a lot of Trump supporters, believe it or not, because, again, there's a very wide range of people that voted for him. Some voted for him because they wanted an outsider, which I am. Yeah. Some people voted for him because they wanted an entrepreneur, which I am. Yes. Some people voted for him because they wanted dramatic change to our system, which I will bring. Yes. And so I don't need all of them. I just need a subset of them because the Democrats did win the popular vote last time. Yeah. And so if we just appeal to even like a sliver of Trump voters, we will win. And I'm getting much more than a sliver, to be honest with you. The young people, what about the young people? How do you get them to come on board? Yeah, so young people are a natural audience for me. I work with Venture for America, involves hundreds, thousands of young people. And young people despair about the fact that politicians seem so out of touch. Yes. And I was born in the 1970s, not the 1940s. I believe I understand why young people are so upset about this economy in particular, because our economy is really punishing young people in many, many ways. Yeah. So young people are very excited about my candidacy. I'm speaking at a college campus tonight. Yeah. I probably speak to young people at least multiple times a week. Yes. And the message is very, very, very strong. Yes. So if you look at my core support base, it includes Asian Americans, young people, and technologists, among other groups. Yes. The disruption caused by technological changes is, in fact, disrupting the whole world. In America, you're supposed to realize the impact more than other countries. But it seems, as you suggested, that most Americans still don't understand the impact or are not appreciate enough of the impact that is being felt. And the economy
will be hard hit. A lot of people will lose their jobs because of automation. Why is it that the American people are so slow in recognizing this threat? In China, it seems in some way they are moving far ahead of America in this technological advancement. Yeah, they are by many dimensions. Yeah. America, unfortunately, now has become very backward-looking, and one of the reasons I'm running for president is to turn that around and have people look forward and confront the fact that automation is going to eliminate millions of jobs in the months and years to come. Yeah. And so, if you ask why is America so slow at realizing this, it's in many respects the same reason why Donald Trump was elected. But there's been a catastrophic failure on the part of the political leadership to confront this issue and the media from honestly dealing with it in an intelligent way. Yes. And so I agree with you that it's a massive problem and that other countries are being more intelligent and forward-thinking about the way they're approaching it. Yes. In fact, people are saying that China will be ahead of the United States in terms of AI, in terms of automation in the next few years. And I've been to China in the past few years, and I've seen that they are really growing by leaps and bounds in terms of really using technology among the common people. Over there, it's a real cashless society. In some provinces, in Hangzhou, where Alibaba has its headquarters, every little shop is adopting the cashless society system, but not in America yet. Yeah, that's right. I mean, China is in all likelihood going to leapfrog America in terms of its commercial use of artificial intelligence in the next handful of years because they have access to more data, which makes their algorithms more powerful. So America certainly has a lot of work to do if it is going to maintain its world leadership status in many of these technology areas. And I'm concerned about it because that stuff is going to be very, very powerful. The trade war that Donald Trump has declared on China, where do you think it would lead? I mean, ideally, it would lead to both sides coming to the negotiating table, saying that these tariffs are not helping either of us, and then hammering out like a deal that both parties can live with. I mean, that's what you hope would happen. Yeah. Where it's more likely to happen is just arbitrary escalation and punishing businesses on both sides. Yeah. So it's, to me as a former CEO, I mean, I think it's ridiculous that you change the rules of the game for companies so arbitrarily and haphazardly. And so, I think this is definitely the wrong way to go about it. So I hope it leads someplace positive, but I'm not optimistic. No signs of any negotiations yet to me. Still, it's brewing, and China seems determined to fight the war. Yeah, we're seeing the same thing. Yeah. How can that happen if America should see the damage being done, but not enough voice is being heard from, at least from here, from Thailand? We do not hear enough voice in America to say, Donald Trump, you cannot do this, because Americans are also suffering from this trade war. Yeah, I mean, there are certainly CEOs who deliver that message to Donald Trump, but many of the people I know are just trying their best to get him out of office and limit the damage, because it's a very hard administration to influence with rationality and numbers. Yes. In Asia, the free trade area concept, in fact, was initiated by America. But now it seems that Asia will have to work with China to implement the free trade area concept, which is quite strange because China once used to be opposed to any free trade area concept. But now China is championing
that concept. The world is in reverse, right? Can you see that? Huh? Yes, I do see that very much. It's because the American worker, the American middle class, has not really been benefiting from many of these policies over the last number of decades, and now the society is being punished for it. Right. There's a general feeling here in Asia that the American people in general do not care very much about foreign countries. They don't really care what happens outside of the United States. Is that a real problem? Well, again, people who voted for Donald Trump are like a minority of the population. But it is true that when a society suffers and stagnates and disintegrates, as America is right now, then they get less generous and less optimistic, and less concerned with what's going on outside of its own borders. Right. And that's the situation America's in right now, truly. I mean, Americans are not doing well, not prospering. Right. Our life expectancy has declined for the last 2 years. And people are getting increasingly angry and despair-ridden in this country. And so that makes it very hard to care about what's going on in other parts of the world. Though, again, this is a minority of the country, because the majority of the country did not vote for Donald Trump. Yeah. Where would the free trade be listed in the priorities of your platform? How high is the priority you give to foreign policy, free trade area, and relationship with other countries? Of course, you would concentrate on domestic issues because that is, what decides an election. But how much importance would you give to foreign policy and relations with other countries? Well, I believe that I would naturally have very warm relations with many other countries, in part because, I'm very much a humanist, and as you can tell, I have roots in other parts of the world, and so, I very naturally believe that that America's relationships with many countries would improve a lot under my presidency. But I do think that we have to try and figure out how Donald Trump became president and address those issues. Because if America's weak at home, then it's never going to be strong internationally. So the first job, it really is to make America, like American people, optimistic again, and willing to extend ourselves to other parts of the world. And so that's the core problem. I mean, if you think about what got Donald Trump elected, that's really the essence of it. What do you think got Trump elected? What got Donald Trump elected is the destruction of the American middle class and the fact that many Americans don't have meaningful opportunities and paths forward, that 94% of the new jobs created in the U.S. have been temporary or contractor jobs that don't have health care benefits, and wages have stagnated for years and years, and our political system has not responded to it. That's one reason why I'm for the freedom dividend, which will put $1,000 in the hands of American citizens, because that's the best and most effective way to give Americans a raise, which is really what they're looking for. So the term America First would not be part of your policy? Well, my slogan is actually humanity first, which I dare say is quite different from America First. How do you see America First working for Trump? The slogan, it seems that it has that nationalistic value that probably could strengthen his base. Yeah, I mean, Trump's talking to his base a lot, and he's keeping them very motivated. And his approval rating among Republicans is, I believe, around 89%. So he knows what he's doing for his base. But his base is, again, a minority of the country. So, so we just have to activate the majority of the country around a vision and a path forward. And I believe my vision is that vision. How important is the midterm elections coming up in November? That's very important, because if the Democrats win,
a majority in the House and maybe even the Senate, then they will be able to reverse some of the things that Donald Trump has done, and it will hopefully hold this administration much more accountable. You might even see some bipartisan laws get passed because there won't be a choice. And I believe that's exactly what's going to happen. I believe the midterms will be very, very good for the Democrats. What is your assessment? You think the Democrats will win the majority in these midterm elections? Yes, I do. In the House for sure. The Senate, less likely, but the House, I believe that will happen. Why do you think so? Well, there is a lot of discontent with Donald Trump. There's a lot of energy building on the left. And the American political system tends to be something of a pendulum where when either side starts to win and govern, then the other side gets more animated and energetic. Right. And we're seeing that on the ground for Democrats in 2018. So, Andrew, you don't think you're too young to be president, right? Well, of course not. I mean, I'll be in my mid-40s by 2020. I'll be around the same age that Barack Obama was when he got elected. Yes. And if you look at technology as the main driver of so much of this change in society, it's going to be someone like me who understands technology, who's better able to address it. And frankly, like someone born in the 1940s who has never read an email that someone didn't read to them, So you are the digital native president if you were to become one, right? Well, yeah, certainly much more so. I mean, I understand the changes that are sweeping the world. Yes. And if anyone watching this is an American or a green card holder and wants to help the campaign, please do go to yang2020.com. Right. Tell your American friends. Yes. And let's motivate the Asian American community. Sure. And reverse this damage that Donald Trump is causing and make it so that he is seen as this aberration in our history instead of like a greater counter movement backwards. Yeah, that's great. And thank you for speaking to me from Thailand, because when I read the news that Andrew Yang would want to be the first Asian American president, and I got excited and I wanted to talk to you. And I think it's great. Well, fantastic. Well, it's a real pleasure. I mean, I looked into your background, and you've been an incredible force for knowledge and wisdom over decades and decades, and you've helped educate and inspire millions of people. So it's a pleasure to connect. And hopefully we'll have a chance to meet in person when I'm president. I will come to Thailand, and we will have. Yes, and the best of luck. And I'm sure there's a lot of hard work before you, but I appreciate your ambition and your drive and your determination to lead the world's greatest country. And I hope. Well, we used to have that distinction. You used to have that. You bring it back. Yes. You bring it back. Yes. It's your responsibility. I'm going to get it back. Okay, thank you, Andrew. I hope to be able to speak to you again soon, and hope for the best. Thank you very much for the time and support. I appreciate it. Thank you. Bye. Thank you. นี่คือแอนดรูหยางครับแอนดรูหยางเป็นนักธุรกิจหนุ่มคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาจากไต้หวันแล้วก็ไปอพยพไปอยู่อเมริกาแอนดรูหยางนี่เกิดที่นิวยอร์กครับอายุปีนี้43ประกาศเมื่อหลายเดือนก่อนว่าจะขอสมัครแข่งขันตำแหน่งประธานาธิบดีในปี2020ก็คืออีก2ปีข้างหน้าซึ่งก็จะเป็นปีที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะสมัครเทอมที่2ด้วยและพรรคเดโมแครตจะมีอีกหลายคนเลยครับที่จะสมัครเพราะว่าพรรคเดโมแครตย่อมไม่สามารถจะให้โดนัลด์ทรัมป์ชนะเลือกตั้งรอบที่2ได้ในปี2020หรืออีก2ปีข้างหน้าดังนั้นเราก็จะเห็นชื่ออย่างเช่นอลิซาเบธวอร์เรนซึ่งเป็นวุฒิสมาชิกจากรัฐแมสซาชูเซตส์ซึ่งเธอบอกว่าหลังจากการเลือกตั้งกลางเทอมในเดือนพฤศจิกายนผลออกมาอย่างไรเธอจะพิจารณาเรื่องที่เธอจะลงสมัครตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างจริงจังนั่นก็แปลว่าหนึ่งในผู้สมัครจากพรรคเดโมแครตจะเป็นผู้หญิงเก่งอลิซาเบธวอร์เรนนี่โด่งดังโดดเด่นและเป็นคนที่หลายคนเชื่อว่าไม่แพ้ฮิลลารีคลินตันเลยครับ
แต่ว่าก็จะมีอย่างคนรุ่นใหม่อย่างแอนดรูว์อย่างนี้แหละครับที่พยายามที่จะเสนอตัวว่าให้คนรุ่นใหม่ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ทางการเมืองแต่มีไอเดียมีแนวคิดพร้อมที่จะทำงานเพื่อประชาชนด้วยนโยบายใหม่แอนดรูว์อย่างที่ผมคุยเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าเขาเป็นคนรุ่นที่เข้าใจเรื่อง IT เข้าใจเรื่อง disruption ความปั่นป่วนอันเกิดจากเทคโนโลยีดังนั้นเขาน่าจะเป็นคนที่สามารถที่จะตอบโจทย์ของอเมริกาในยุคที่โดนัลด์ทรัมป์ทำให้เสียหายมากมายได้น่าสนใจครับพอผมติดต่อไปแอนดรูว์ยังก็บอกเลยว่าพร้อมจะคุยกับผมพร้อมที่จะมา Facebook Live เพื่อที่จะให้สื่ออย่างไทยเนี่ยสามารถจะข้ามไปคุยกับเขาและเขาก็ยินดีที่คนเอเชียคนไทยสื่อไทยสามารถจะยื่นมือไปบอกว่ามาคุยกันหน่อยแล้วก็ตอบคำถามที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับนโยบายที่เขาถือว่าเป็นจุดขายของเขาเลยเนี่ยก็คือนโยบาย Universal Basic Income คือรายได้พื้นฐานสากลบอกว่าเขาจะแจกเงินเลยครับอายุตั้งแต่18ถึง64ทุกคนเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะได้เงิน 1,000 เหรียญต่อเดือน 30,000 กว่าบาททีเดียวนะครับต่อเดือนผมก็ถามว่านี่มันเป็นการแจกเงินนี่มันเป็นเรื่องของประชานิยมเหรอก็บอกว่าโนเขาคุยกับผู้บริหารบริษัทยักษ์ร่ำรวยทั้งหลายแล้วไม่ว่าจะเป็น Amazon จะเป็น Apple จะเป็น Microsoft เนี่ยว่าเราไปขึ้นภาษีให้กับพวกบริษัทยักษ์ทั้งหลายขึ้นภาษี VAT ภาษีมูลค่าเพิ่มนี่แหละแล้วจากตรงนั้นเนี่ยเอามาจ่ายแจกประชาชนทุกคนถ้าแจกจ่ายทุกคนเนี่ยก็จะมีอำนาจซื้อเศรษฐกิจของอเมริกาก็จะร้อนแรงขึ้นมาทันทีพอคนมีอำนาจซื้อเศรษฐกิจก็จะดีและบริษัทยักษ์ทั้งหลายแหละที่ยอมเสียภาษีเพิ่มเนี่ยรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นเขาบอกว่านี่เป็นระบบเศรษฐกิจที่เขากล้าเสนอเพราะว่านักการเมืองทั่วไปไม่กล้าเสนอหรอกก็เป็นแนวโน้มแนวคิดที่น่าสนใจคนที่ไม่เคยเป็นสสวแต่อยู่ดีๆในฐานะเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่เคยทำสตาร์ทอัพเคยทำเรื่องของการกุศลมาเนี่ยแล้วก็อยู่ดีๆก็ประกาศว่าพร้อมที่จะกระโดดเข้ามาเสนอตัวเป็นประธานาธิบดีและถ้าได้รับเลือกตั้งก็จะเป็นเอเชียนอเมริกันคือเป็นอเมริกันเชื้อสายเอเชียคนแรกที่ได้เป็นประธานาธิบดีอเมริกามีประธานาธิบดีผิวดำโอบามาแล้วนะครับผู้หญิงยังไม่มีฮิลลารีคลินตันเสนอตัวว่าขอให้เป็นผู้หญิงคนแรกที่เป็นประธานาธิบดีไม่สำเร็จแอนดรูว์หยางบอกว่าขอเสนอตัวเป็นเอเชียอเมริกันคนแรกที่เป็นประธานาธิบดีที่อเมริกานี่ดีอย่างตรงที่ว่าทุกคนมีสิทธิ์คิดจะเป็นประธานาธิบดีไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรอายุเท่าไหร่เชื้อชาติอะไรขอให้เป็นสัญชาติอเมริกันเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะฝันและเสนอตัวเป็นประธานาธิบดีและตัวแอนดรูว์หยางนี่ถ้าเข้าไปดูใน YouTube เนี่ยพิมพ์ชื่อแอนดรูว์หยางเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าเข้าไปหาเสียงเข้าปราศัยเป็นคนหนุ่มที่พูดจาน่าฟังเป็นคนหนุ่มที่กล้าคิดกล้าทำแล้วก็เป็นคนที่บอกว่าได้เวลาแล้วล่ะที่จะให้คนรุ่นใหม่ที่เข้าใจเรื่อง IT เข้าใจเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมาเป็นผู้นำประเทศสหรัฐไม่ใช่คนแก่ไม่ใช่คนวัย70ขึ้นไปแล้วอย่างโดนัลด์ทรัมป์เป็นต้นหรือแม้กระทั่งถ้าตอนนั้นฮิลลารีคลินตันเนี่ยได้เป็นประธานาธิบดีอายุเธอก็จะ70ขึ้นไปเหมือนกันดังนั้นแอนดรูว์หยางเนี่ยบอกว่าผมพูดในนามของคนรุ่นใหม่อเมริกาครับและคนรุ่นใหม่อเมริกาหรือคนรุ่นชนชั้นกลางเนี่ยก็อาจจะพร้อมที่จะให้คนรุ่นใหม่มาเป็นผู้นำเสียทีเพราะว่าการเมืองเน่าๆแบบเดิมเนี่ยน่าจะหมดไปแล้วน่าสนใจพอผมเห็นข่าวติดตามศึกษาอ่านดูก็บอกว่าติดต่อไปบอกว่าแอนดรูว์มาคุยกันหน่อยใน Facebook Live สุทธิชัย Live เขาตอบทันทีเลยครับโอเคแล้วก็วันนี้ก็ได้พูดคุยกับเขาต่อสายไปตรงไปที่นิวยอร์กนะครับเขาก็บอกศึกษาประวัติผลงานการทำงานฐานะสื่อของผมแล้วอยากจะคุยด้วยดังนั้นก็จะเห็นนะครับว่า
อยู่ที่ไหนไม่สำคัญแหละเทคโนโลยีทำให้ผมสามารถจะเชิญคนระดับโลกมาพูดคุยได้และเขาก็อยากจะคุยเพราะเขาก็อยากจะใช้เทคโนโลยีใหม่เนี่ยเพื่อจะแสดงวิสัยทัศน์บอกกล่าวกับคนทั้งหลายไม่สำคัญว่าประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆแต่สำคัญว่าประเทศไทยถ้ามีคนที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ทำสื่อแล้วคุยกับเขาโดยที่เขาอยู่ที่นิวยอร์กและเราอยู่ที่กรุงเทพและก็สามารถให้คนทั้งโลกฟังได้คลิปที่จะส่งต่อจากนี้ไปหลังจากที่ผมเสร็จรายการนี้ผมก็ส่งให้เขาแอนดรูว์ยังก็จะสามารถเอาคลิปที่ผมคุยกับเขาเนี่ยส่งต่อไปให้คนทั่วโลกให้คนที่กำลังติดตามเขาได้เห็นว่าโอ้แอนดรูว์ยังนี่พร้อมนะคุยกับใครทั่วโลกได้เลยเป็นคนรุ่นใหม่ที่พร้อมจะเสวนากับใครต่อใครได้ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของโลกก็จะเป็นการยืนยันว่าเขาเป็นนักการเมืองที่พร้อมจะฟังและพร้อมจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนทั้งโลกผมก็ถามเขาครับปัญหาประเด็นเรื่องสงครามการค้าระหว่างอเมริกากับจีนที่โดนัลด์ทรัมป์เปิดศึกเขาคิดอย่างไรเขาบอกมันแย่ทำให้เสียหายมากบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์นโยบายหลายอย่างเนี่ยมันมาจากการที่คิดแบบเห็นแก่ตัวของอเมริกาเขาก็ยอมรับว่าฐานเสียงของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่ทำให้ทรัมป์ชนะเลือกตั้งเนี่ยมาจากการที่ทรัมป์เอาใจชนชั้นกลางกลุ่มหนึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวผิวขาวที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ประโยชน์จากเศรษฐกิจภาพรวมทรัมป์ไปกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกว่าทรัมป์เข้าใจพวกเขามากกว่านักการเมืองอื่นๆดังนั้นเป็นหน้าที่ของแอนดรูว์ยังถ้าหากต้องการชนะเลือกตั้งก็จะต้องเข้าไปถึงความรู้สึกของกลุ่มต่างๆเหล่านี้ทั้งคนรุ่นใหม่ทั้งชนกลุ่มน้อยทั้งชนชั้นกลางทั้งธุรกิจยักษ์ไม่แน่นะครับดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปได้เหรอหนุ่มคนนี้เนี่ยจะสามารถเป็นประธานาธิบดีแต่ตอนที่โอบามาหาเสียงครั้งแรกก็หลายคนก็คิดทำนองเดียวกันว่าโอบามาอายุ40กว่าเป็นคนผิวดำเป็นวุฒิสมาชิกสมัยแรกสมัยเดียวไม่มีทางก็คงฝันไปแต่ว่าโอบามาปราศัยครั้งเดียวครับในการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตปราศัยครั้งเดียวสามารถตรึงคนทั้งประเทศได้และนั่นเป็นจุดที่ผลักดันให้โอบามาท้ายที่สุดชนะเลือกตั้งจริงๆ2 สมัยด้วยกรณีเดียวกันในอีกขั้วหนึ่งคือโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งไม่เคยเล่นการเมืองไม่เคยสมัครเป็นสสสวเป็นนักธุรกิจเป็นนักจัดรายการเรียลิตี้โชว์ของทางทีวีโด่งดังด้วยการเป็นเซลส์แมนแต่สามารถไปจับความรู้สึกของชนชั้นกลางอเมริกาได้มากพอที่จะพลิกและเอาชนะฮิลลารีคลินตันซึ่งเป็นมือเก๋าการเมืองของสหรัฐอเมริกานั่นก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าทรัมป์จะชนะเลือกตั้งได้ดังนั้นจากนี้ไปแปลว่าการเมืองอเมริกาเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ฉะนั้นประมาทไม่ได้นะครับหนุ่มคนนี้แอนดรูว์ยังที่ผมเพิ่งสนทนาด้วยเนี่ยเขาประกาศว่าผมต้องการจะเป็นเอเชียนอเมริกันคนแรกที่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐและผมมีนโยบายที่ไม่เหมือนใครผมเป็นนโยบายเข้าเอียงไปทางด้านที่จะให้คนชนชั้นกลางและคนยากจนเนี่ยได้อะไรจากรัฐมากกว่าที่เป็นอยู่จึงเป็นที่มาของนโยบายที่เขาเรียก freedom dividend แปลว่าเป็นเงินปันผลแห่งเสรีภาพพูดง่ายๆคือเอาเงินใส่เข้าไปในระบบเศรษฐกิจพอคนมีตังค์ปั๊บเนี่ยก็จะใช้จ่ายเครื่องจักรกลไกเศรษฐกิจก็จะหมุนนี่เป็นความคิดหลักเศรษฐศาสตร์ง่ายๆแต่ว่านักการเมืองส่วนใหญ่ไม่กล้าคิดถึงขั้นที่จะเอาเงินไปแจกเพราะว่าจะถูกมองว่าเป็นประชานิยมจะมองว่านี่เป็นวิธีการง่ายเกินไปไม่ใช้กลืนไม่ใช้สมองเลยแต่สมัยหนึ่งในหลายประเทศญี่ปุ่นก็เคยทำเยอรมันหลังสงครามก็เคยทำเขาเรียกเฮลิคอปเตอร์มันนี่ครับเอาเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเอาเงินสดเนี่ยแล้วไปหยอดโปรยเงินจากเฮลิคอปเตอร์แจกจ่ายครอบครัวที่ยากจนนั่นก็เคยทำครับแต่ไม่ได้ทำเป็นนโยบายแบบที่
แอนดรูว์หยางกำลังเสนออยู่ก็เป็นแนวทางที่อเมริกาเขาก็กำลังวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะครับไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยนโยบายอย่างนี้เนี่ยฟังดูเพี้ยนแปลกแต่พอคิดไปคิดมาพอแอนดรูว์หยางหาเสียงอธิบายเรื่องนี้แล้วบอกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีทำให้คนตกงานแน่นอนพูดเลยว่า4 ล้านกว่าคนเนี่ยคนอเมริกันจะต้องตกงานเพราะเทคโนโลยีเพราะว่าหุ่นยนต์ไปทดแทนแรงงานทั้งหลายแหละดังนั้นจำเป็นจะต้องหามาตรการป้องกันเป็นบัฟเฟอร์เอาไว้เพื่อว่าคนที่ตกงานจะได้มีรายได้และก็หาสิ่งอื่นๆมาทดแทนให้ได้ทำได้แค่ไหนอีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าแนวคิดแบบตั้งรับกับ disruption หรือความปั่นป่วนเนี่ยผมเห็นด้วยและผมคิดว่านักการเมืองไทยรุ่นใหม่ต้องคิดเรื่องเหล่านี้ต้องตอบโจทย์ว่าถ้าหากเทคโนโลยีหุ่นยนต์ AI มาทำให้คนตกงานมากขึ้นมีวิธีการตั้งรับอย่างไรและมีวิธีการป้องกันอย่างไรและจะทำให้ประชาชนคนทั้งประเทศเข้าใจถึงผลที่กำลังจะมาอย่างไรด้วยต้องปฏิรูประบบการศึกษาเพื่อรองรับอย่างไรให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปมาสู่ระบบการศึกษาเพื่อฝึกคนสอนคนให้สอดคล้องกับความต้องการในยุคใหม่อย่างไรด้วยดังนั้นผมฟังแอนดรูว์หยางแล้วก็น่าสนใจมากกล้าคิดแล้วก็กล้านำเสนอในสิ่งที่นักการเมืองรุ่นเก่าคงไม่กล้าเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจแล้วก็แน่นอนครับเมื่อผมชวนเข้ามา Facebook Live จากนิวยอร์กแอนดรูว์หยางก็บอก happy to do that แล้วก็ได้สนทนากันแล้วนะครับถ้าใครสนใจผมไม่ได้แปลคำต่อคำครับแต่ว่าก็จะนำมาเล่าอธิบายให้ฟังย้อนกลับไปฟังได้ครับฟังทีละประโยคแล้วก็ดูว่าหนุ่มคนนี้กล้าคิดจะเป็นประธานาธิบดีอเมริกาเลยเหรอเขาเป็นใครเขามีอะไรดีเขากล้าอย่างไรย้อนกลับไปดูได้ครับแล้วว่างๆเป็นระยะผมก็จะเชิญคนเหล่านี้จากทั่วโลกผู้นำรุ่นใหม่นักการเมืองนักเศรษฐศาสตร์นักคิดนักเขียนนักเคลื่อนไหวมาให้คนไทยได้ติดตามฟังศึกษาเข้าใจโลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลและประเทศไทยเราจะต้องเข้าใจโลกจึงจะรอดและจึงจะสามารถมีอนาคตที่สดใสได้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ